E se pour sela ki nou'n desann an gran nonb isi, Freedom Square, pour defann nou bann aki, pour defann sistenm ki nou'n kree ansanm, pour nou protez bann gen ki nou'n kapab gannyen ansanm.